bed à la staïr gant clervi ili. An yol a oa bremañ uel en oab. E oa ket kemen esperet an dut. Gant reus ar mitinman, e oa chalet poblans ar gariaden ur vechal. An dervet plar e oa i bremañ. Ar vojen a lier rumadou ar familhou a baoe kantvedou a kantvedou. Ar vojen ze a gomze eus ar sorcerez a la ira. An ved e oa bet e gise gant poblans ar gariaden, ra glavaret e veze e doa bleu ir a laoret a gezonet telen evit sachan an dut tabeti. A la ira a dalveze e yez koz ar vro aour. Diouz ar pez a veze la redive e oa i gwisket gant ar ze gwen kan a gadape betekiz reit noaz. Tresou kaltiek a oa brode douti a gechuet e oa gant ur gapuchen bege gifen. Ma veze roan davele d'anezi, ar pez a oa ral, e vezeret mon e koad baloroin a gava ital ar geriaden. An darn vrasan eus ar gwe oa ir a trut kenan. Spen ar metral e oa etre pepini a ne oa ket diez klevout trouzioù an natur o tremen en eus ouez. An terflar betat kavet ar bloaman a oa ed a bourmen er c'hoad gant paoutret. Ne oa betat kavet ini e bet eus an tre gwazi a oanze. Korf ar merc'hed yaouan o unan a oa e kichen ur vezen difiou. An ol oazet hag a oa o chaseal a oa steuziet nive. Neus deuet en dro potre bet eus ar re a oa bet er c'hoad ze. Ba oe ma oa eus ar vojen ze, o ren e oa bet lazet ter ma oe ziaouan a gant er kan, a steuziet kan c'hwer gwaz yaouan war nugen. An ebet titourou a oa bet war ar sorcerese, a oa bet roet gant ur plar chansus, daou gant bet so dija. Gelet dit oa mont kuit eus skilfo ar vaouez, a rog treid da zot ur miskote. Tud zo a la re memeus e oa udoriez pen koz d'an draze. Aouen eus ouez. Aouen a oa on eta d'an dol gout e bezan renket d'an ti. Ar plar yaouan ugen vloa, d'ar muan e oa i. Gwirs plan e oa i daou lagat. Du e vel al ludu. Ir a rodelek e oa i bleu a gweze war e diouz koaz tenir. Ir o ren a oa gwen kan e vel an er, a ne oa ket e twiz meret brasan ar geriaden. Gwisket e veze i, gant ar ze gwer taval ir, goloet gant un davanger velens plan e vel an yol o lugerni en oab. Manchou ize a oa ken ir ma vigel a red e touchen al leur. Ar plar pene gawal e oa i, adi ez e oa tenan ur menos diouz isperet. An eus vez a oa eruet buan kedo. Ar stalioù a oa o seri o dorioù. Al lanet a oa kaset ar parkou. Al latar a eruas pa zerasa oa en stalav diwezan isi. Ne oa kesk le regenet mad al ler. Un nebet goul a ouenou poar ask le regenet zal vrasanti hag a zervijet a vodan an dut. Eriou e oa degemeret mignonnet ar fammi. Tout da lavaro d'ur renavo diwezan da aela, a rog an interamant an deiz war ler. Memez ar person ne oa bet o pedi a rog mont kuit da brienti an feren. Ar fammi a oa o bremañ bodet dirag ar jiminal, ger ebet, nemet marteze lanvadeno ar vamm. An eur e oa davon da gousket. Lavaro da ras aouen nozvat di mamm a disat a mont di hambr. Par zigwele a sonjas ar vaouez yaouan er pez a war c'hoar veze de pad an devez. Eru ar gariolen gant da oaz eus ar geriaden, a korf divue i c'hoari.